Nilip constituency ke parlo Koilamati ahavar diagram athoyalong Karbi rong asaramai Koilamati aropen patupi ponsi piningan ingdeng krit trok ke chok aningkan wang asonsi thang ritlang mati Karbi Sengkan kimi ke talon arkoi niphai thong kebrai CR ni pen alira cham da pen mesen pen chengpon tanglo Karbi Sengkan kimi mati thang ritlang aningkan wang asonsi pining surhinira ingkoira trok aningkan thang niphai CR ni ke bhom kuruar nisi le roklo bhom kuruar ni ke ongdung atum aporateng ben chetong enjiaphan cheto rok jipu puthot rong asar Koilamati Development Committee lapen kado kawe man peng ki duatum chingwai ponthusi ardi puthot lar ponthu nangkoklo arkoi ni phai thong kebra CR ni pen cheng ponthusi nini an arni pabat ponthu detto mate bhom tiar nisi kachipatte jai mek do an ke pado ponlo lason si hon kecheng chihut chiput son seri ka chivu thong nok pe ki kat hambi ke pathu rong pharpi rong be ki kat bab theli ke ap wo ki bu lun barim ki lun kachipatte lapen ason kaprek chipate ponlong pamelo thang ni phai CR ni anarlo por phai hini pen raramai pi pado ponpo laso hut karbiang long pen nong nam ka chithang klong alun se pi alisa ingtipi bir singnar lapen jirsong rong pi atum chetong dunji laso hut jumisen alun parju ponji laso long aluhi sarpi KCS tiripi akong chunbang sunil tokpi chetong dunji Koilamati ahavar aradatum aliracham mesen pen man pengkipi kedengang thek kang thum karnita pedo ponji laso amayalong ason kachipatte ke haiduna bang phubang phiatuma phan anta thang ni phai CR ni mate thang ritlang mate Karbi Sengkan kimi ke talonar nisi nong e do anta pipa jirpon popusi Koilamati ahavar wo phonga sara rong asar an parta nilip havar Karbi rong asara mai phu raj tirone hin pen klar dagalam the thanpon ilitum committee teman chingwai thulo kado gawe chingwai chingki atansi bom kuruani bangke tu methang charge dore ba porsi kacepate aja me an bangke ninkana ki jut lo pini ar koi ni phai thong kebrai si lebang soni sini tum pe man ponlo asi ninkan kimia ni bangke bom kuruani bangke nilitum public meeting mane rat chingru mame pison ko pe man pon le bangke ni kan cerai pon Kerja semet pini pipi lo kecepatan son ngomong bang kan? Pini kecepatan pun asal nama make penang do, bab tulik ke abdo lo, lapen ke usumar do mapan kecepatan football kitul kecepatan do lo, lapen ke volleyball pathu do, lapen ke injil mari tum hanstame sonsuri kecebung paman pon lo, hon ke jeng pado lo, lapen sopen so tum hanstame son taksi, hambi ke pathu pado pon lo. Lapen ke cihu ciput pisu ke hangang deng lahai hoi ni tumpini cepate ponong lah. Kenap ni phai si bang pipi asang deng macun pun. Kenapa bang ke ni tum ke paman pon je bang ke kan lapen kilun. Ke kan ke cepate lapen kilun ke cepate lun kimi pen ke kan lun kimi pen Lapen halapu Koilamati Development Committee kongchun bang modon kathar pen Karbi Sengkan kimi ke talon pon ke akinang sot athe ilitum Karbi akha tum ke ningkan isi cheklojon krehini do amen ta do rep thang ritlang polote ningkan kang tim ke chojia phan inglong arit sai chutiki arit ke chamdam mate rit ke langdam achekelo ningkan kang tim choklem chodam mesen me ejia phan rong isi hawarat rong asar mekar ke thekiding sarphu ke do anpen ningkan isek chetong pet pen methang jutang juban lam tumo ka chipachan pon bom ji aphan laso sai ki pachun pon ji aphan rong saratum ja pon linsi laso long Koilamati Development Committee lapen Koilamati ahavar aradatum ongdum chetong si mesen pen Karbi Sengkan kimi mate thang ritlang ke talona jai mek mesen pen pachun pon long pamilo lapen Karbi long rar konstame militum Koilamati Karbi rong saramai lapen ke Koilamati Development Committee ladak Koilamati area SGB lapen ke hampang asong klembang pu mungkin atau men pen lapen Koilamati arada men pen nang tum dogo we fan Karbi Sengkan kimi akadom ti pijer la fardom lasi non hajong nang nang karju alama puthak ke la pusol lo ini Karbi Sengkan kimi karcho ajai mega bang ke litum Mopenda Koilamati Development Committee Secretary ke hai pen than ponlo tum Koilamati hawara bang ke patu 15 pen Nilipen Seming Tikatar KTV News